Matay agaw tako namin, mustangin din na kasasabi sayang sa tako, sinay ang tatuan tako sin buboy. Mamatiyak ay kapota ingkarin apo Diyos ay adi pulos siyang tumaytaynan. Kung adi na pulos taytaynan din anan akna, mamatiyak ay mapadasan tako pa didan din kinasigid na. Walay man adi tako kay man maila duwani si tapin di agaw at maila tako when we look back and sin agaw ay nay maila tako di kinasigid na. May sinan layag tako ay magsasaad sin sinudin ay agas din ay kanang tako ng virus ay COVID-19. Umahad ado abo din na mauta ay pugaw ay conforme ibagbagada tasay may uta kan tako. At naduma-duma akalasin di utak ay muadit tako bantayan musinudi dengan tako maiutukan tako yan din kalawana di at maapiktaran di iyat tako ay manbiyag yan sinan rikna ay waday urgency siniyat ako ay mga protektar sa awak o kakawin ng pamilya ko. Tendency nalakat ako ay maito kanuwari magpagada ang agas na kuan makan o no conforme tanong pasan din yun sa wala ng ibagaan na agas din COVID ay na din saba. Yan uray mo adidan in verify at di mamati. So nga umatong na pressure di sabaya gom ay malakuan. In connection sinay crisis ay nay at sinan adadu ay utot ay badbadunot ako. Ito yat ako ay sa Kristiyano ay manbiyag latta ay maiturong o maikompas sin panlaydan apo Diyos sin biyag tako. Tadin tendency, uray mo kanat ako, mamatit ako, waray tendency tako ay umadawi sin tatiwa. So nga, tinlaydat ay pangkalyang tako udwani at ipapasnag tako ay mamati. At mailat ako na sin passage sin 2 Mikadwa ay Thessalonica, Kapitulo 2, versikulo 1 hingga na 17. Atin gagarak sina at wadaman di dengdengan tako ay kaman ang mangulaw on tako sin media man sa on pinuro may manitito later ay mailasin tako kumamo sinudin tutua uno adi ngunti yat nangin ay mailasin tako di usay do mututua uno adi baka waday mangwanon na tapos na adit ako mo nakaadal takno amuta ko mo tutuwa di pagpagada nga ulay mo kamana di sapay ko mga din kanin apo Diyos anay at siya nata di kaman kompas mangidawat si direksyon pasay mailasin tako di pusay do tutuwa uno adi we cannot afford to be deceived tan mo maiyatukan tako din pantungpalo na at panlawaan tako. Yan bakit lang din ako mismo muadi at musino ako din manginila o datang karkaro din anak tako mo din udo may nakama mo datako. Yan uray abo isnanay da dimong di may mamati wada din udo may papangulo ay maiyatukan ako. Yan mo din papangulo at maiyatukan da di pa amo din kanang takon ordinary ay member is member is non LTCB at mo dungan tako din kanan di ipugaw tan wade mangwanen everybody is entitled to his own opinion rights tako man nagpaisuli nga wala na tao na tako babawon si kanin apo Diyos at siya din mang-guide na tako ay mga musin tatuwa at musinudin tatuwa at sapay dudan di ano doon tako. So nga, na din sa ay main idea kung kang unahan ay numunta ko sin adalon tako udwani.
Ipapasnak tako ay mamati sinsigid ay damag ta adi tako maitekan. Dubliyak, ipapasnak tako ay mamati sinsigid ay damag ta adi tako maitekan. In English, stand firm by deepening our understanding of the gospel so not be deceived. Yan, ladan isasaya ladan ay baga unag pa'y kuma. Itong tuloy tako ay mamati. Unag pa'y kuma di panakawat ako sinsigid ay dama. Tangmo kamana di adi tako maitekan. Yan na apay, insamsud sinamo, tutuan na apay, nga masapul ay itutuloy tako, kung ipapasnak tako ay mamati, sinsigad ay dama. Waday duwa ay reson ay ladak ay ipakaawat, no apay nga masapul ay itutuloy tako ay mamati, ta siya di magprotektar o tako, ta adi tako maitekan. Umuna, ipapasnak tako ay mamati, sinsigad ay damag, tang ad-ado di utot isnan labaw dinaga. Amo pa'y obvious na, nga masapol ay mayat ay tauliyot tako mo sinod, nalawag ang datako, siya pa'y doda. Tan mo sinod na padasan tako ay tatuwa, sinamatian tako, siya pa'y doda yung putan tako, tasa adit tako o mayitokan, tang anak, ad-ado di utot isnan labaw dinaga. So munay rason at ipapasnak tako ay mamati sinsigad ay damag at ad-ado di utot isnan labaw dinaga. Continue believing the gospel, for there are so many deceptions. At no wada bibyayo ilugit ako ay ilan sin 2 Thessalonica, may kadwa Thessalonica chapter 2. Verse 1, Gana 17. Adi ka madanagan, we try our best ay i-summarize in udum sina, kasi maawatat ako diladat ako ay ibaga udwami. May mo ilan nyo sin verse 1 and 2, na din na pamagbagan ng Pablo, hindi mong gimamati Thessalonica, adi na kumaan maitekan. Lahat ako, basahan tapos na. Verse 1 to 4. Siya, wala bibyat ako. Verse 1 to 4. Kananas na, wada pa'y di kudawan mi unda kayo ay ag-i. May panggap kasin sin umalian din apo, tako ay si Heso Kristo, ya din masinupan tako sin kadana. Bakon kuman nalaka ay magulo dinumnumyo, uno madanagan kayo sin pinal palbuda ay wada di inpatumi, uno ibagami, uno insulat mi ay ingay din mateng din agaw ay kasin umalian din apo. Ulay mo sino ibagbagada, adi kayo maiitekan, ay mamatis di. Tan adi mabalin ay dumateng din agaw ay doy ingana bumala di ad-adu ay tugaw ay manguntra ang Diyos, ya mangipaila abo manguntra sin amin ay nito Diyos ay natudingan ay madusa at impyerno. May nuwaday orasyon niya at laida kayo sinikadaan nyo at ituloy ay basahan sin Manipur verse 1 ingana sin 12 niya ta laida ta ko ay isummarize na. May dinabilin Pablos na sin verse 1 and 2 pamagbagana at adidan maiutukan kuma. Laida na ibagada adidan maiutukan at nastanta ko ay patiyon, ay tatuwa din patiyon tako tanwaday kaibasarana. Waday kaibasarana. Siya din ay din na ibaga din. Ati tako kuman basta-basta maiitekan. Din may kadwa ay bagan Pablos na taadi tako kuman masangaw. Niya. Uno bakon tako nalaka ay magulo. Siya din kanang sa adi tako nalaka ay magulo. Din una, adi tako maiitekan, adi tako kuman nalaka ay magulo din namnam. Sino din na biyak sin Thessalonica, sino aya din na dahil din Pablo ay solbaron sina. Tan sin tempuda at wadang amin di agini itdo ay mangwani na
sin timpun di malian Kristo ingay wani ay wada si Hesus Kristo ay mantuturay isnan labaw di daga. So nga mo ilak ako sin anan takon history din church ya sin 7 years of tribulation ya din 1,000 years of Jesus reign. Wada mangwani ay ingay wada at si Hesus Kristo. Mo basbasan tako sindan ay tulag niya kanan the day of the Lord is pertaining to Christ coming here on earth to restore or to reign in Israel. Siya din nila din ay bagano basbasan tako sindan ay tulag uno sinbaro ay tulag ay the coming of the Lord. The coming of the Lord or the Lord's day, the day of the Lord, is pertaining to Christ's reign here on earth, is particularly in Israel. And that is not true, according to Paul. Ay siya din pagpatiyon di taga Thessalonica wani. Tanmo ilang tako iman kaman ura abu wani, waday mga ibagbaga ay di matong din anti-Christ. Actually, wada din curious ay tugaw ay mamangwani on, uy, baka din anti-Christ at mapo China. Baka din anti-Christ at mapo Rome. Anti-Christ at mapo US. At sin Leiden Apostol Pablo ay correct sina at bakang tatawa na. Tandin tatawa, Leiden na ibaga at dinggimong gimamati, sintimputa ko duwani, at siya din, at ang takot ka na takot, church age, na dinggimong gimamati ay siya din ay panakaawak Hesus Kristo. Yan, walang to din timpo ay umali si Apo Hesus Kristo, yan, amin ay mamati at kailangan tako si siya, sindipuo, yan, aptun tako si siya. At mabasa sa, actually, sina 1 Thessalonica, lang ay waray, explanation as di yan siya din kananda ang rapture. Numakdang din rapture dat ako ay mamati at amoy sin kadan ako Diyos ma-rapture tako. Yan after that waday 7 years of tribulation. In 7 years of tribulation siya din dumatungan din Antichrist. Uno din mangipagbagawan si siya si Hesus Kristo. Yan, sin 7 years of tribulation, that is in 3.5 years, maila si Siyas di, sin 3.5 years, bumula siya at maila di ka ipugaw si siya. And I will explain that later. At nung makdong di, sin 7 years of tribulation a day, dosan Hesus Kristo, umali si siya, is nanlabaw di daga, tas si siya di manturay, yan din kaman bagbagan yung Biblia at manturay siya din pinaka-opisina na ulo di mantuana o Jerusalem. Yan manturay siya si 1,000 years at siya din tatawa. Yan sinay mailat ako ay chart in history, present and future. Wadat ako sin church age ay kananda, asad sa tako din rapture. Yan din bagbagan Pablos na rin na i-correctar at bakang tatuwa ay ingay di matang si Hesus Kristo is nang lakaw dito. Umaga. So nga, mo basahan tako din ay verse 4 ingana sin verse 12. Na di ledot ay ilawat ako unatan may ibasa sina adudi mautak udwani. Like for example, in description the fake news. Umuna, ilang tako udwani tanda utak yan sin media mismo at adudi ay madlaw iti adudi fake news. Yan ledak na ala na itsimpo ay maidawat si description di fake news na adita kung basta-basta ito kanyang adita kung basta-basta mamati. Muna sa description di fake news at sensational ay din ibaga kaman interesado ka iman ngam magangay di
ilang dia basa magamat di prueba na. Magadi prueba na, like for example, kanandaan din na usay mula at no isidam na, makadin cancer mo, yan mo ilang din na scientific explanation ang maga. So nga, sido din, ano katan na gandat na yung manay din ipugaw, lahi din dahil maagasan, kakaroon din waray cancer na. So nga, amaganda din amin ay mabalin ay amaganda, tatlong maagasan na. Usa ay description na po di fake news at man idawat siya si kaman solusyon di usa ay problema. Like for example, magtaulit ako sinagas ni coronavirus ay nay. Wala mo ni pagbaga ay kaputa lahay din tako ay mawadaan di agas din coronavirus yan pagta kung mamakin wala di bagbagada ay agas na yan mo ilang tako magamat. Nya eventually mapilit iturong na ako ay lakuan din lakon din ng advertise ng bagas di udumpay at usay klase di fake news at manidawat si moral issue manibagada sa moral issue ay mayat asida pa man i-compare sa usay lawlaway amagan di usay ipugaw yan very subjective ngay tanong ilahom at kaman mun akurbaran ay siya din katuwa like for example din nangyari ang hostage at Green Hills ay pagbagada ay din ang hostage na dito, si Shadid Hero, tan napilitan ay nangamag hindi, bugawsin naipit siya. But in reality, may panggap sin din, adi ka ba din adi yung say, gapu ay man amag tako, sinawasin, atako ay bugaw. Usapay ay pinaka-example ay style defectness at amuyo si Mochak Unson style, siya diya. Din style na at manamak siya si kaman mayat ay moral issue asin ang atakiyan din usa ay question na din usa ay politician usa ay ipugaw. Siya din description ni fake news. Yan mo ilang tako din ipugaw at adu tutuwa di mamatpati at adu di mamatpati malagit ko waday di bakaboy pa pastor ay bangwan protektaran na si Mocha Oson na niya eh. So nga, sili mo digudum ay papangulo yan mamali na may ito kada adi pa mamulod ang data ko ay mamati o membro ay adi tako ilaon at may ito kan tako abo. Iso nga, mantaulit ako sa Thessalonica niya nga when we say ilata ko din rapture at lahi din ay baga sinigimong di mamati umalin ko si Jesus Christus hindi po at amin ay mamati and after na siya and after that there are 7 years of tribulation at umali din Antichrist yan umakdang din 7 years umali si Jesus Christo at abato natin dinay ay Antichrist ay yan umakdang at mantura siya sinintero ay lumong si 1,000 years yan yung pinaka-opisina na Jerusalem. Now, yan bakit tatuwa din dingdingan di Thessalonica ay ingay di matungot siya sa kuto. Maga, tading katatuan na daan pa lang lakdong din rapture. Yan nung may panggap sin umalian Hesus Kristus ng labaw di daga, bakit parang datako ay mamati. Muadit para sin Israelita di. I will explain that in a PowerPoint later. Okay? May ilang taos na. So, what nang ibagas na ay si Constable kanana the rapture is a church event whereas the day of the Lord is an event, Israel's event. And the beginning of that resume the chronology of Daniel 70 weeks. Layo na ibaga mo din umalian diha sa Kristo ay isnalabaw di daga asin at manturay siya sin 1,000 years. Maila na mabasa tako na sin Daniel chapter 9, particular in verse 27. Now, later kay kanya tanay kaman the other day wala din mangipopose ay mangwani on din corona ay na siya din 666.
Uno din Antichrist. Bakit? Din Antichrist anay at ipugaw na. Ipugaw na. At lain na kay i-describe na tako na sinudin na ugalin din na ay Antichrist anay mabasa na sina verse 3 ingana sin verse 12. Usa at he rebel against God. Kontra unas Apo Dios. Kanan abo is a man of lawlessness. Nga din na nunum na at paglawlawa. Din panlawaan di ugaw din amagan na. May katlo, maipailang to si siya at matay. Maabat at umalan ni Yesu Cristo, abakon si siya. Usabo ay description na at ibaga na si siya din Diyos. Yan umuwi si siya at Israel. Yan na isdi ay isaad na din panturayana. At in Daniel chapter 9, may describe si di ay dinay Antichrist ay na manamag si agreement sin Israel ng makdeng di at actually at mantraidor si siya. You can read that in Daniel chapter 9. May kalima description din Antichrist at numan pa'y waday pan nakabalina adi ng kabaulan ay amagon amin. Tan si Apo Diyos, babon sin Espiritu na at kontrol na din mabalin ay amagon na. May ikanom at din Antichrist anay at musinudin ang amagon Satanas, ang plano Satanas, amagon na yan. He works with Satan. And number 7, mautot si siya. Siya na din pinaka-description din na Antichrist anay. Mautot si siya. Tanwaday panakabalin na ay mga magsimilagro tasay din ipugaw at pati na waday kabaulan na ay mga magsimilagro. Yan naman magsimilagro at adong ipugaw ay mamati si siya. Iso nga, yan dinay Antichrist na yung muda. Tako ay mamati udwani. Actually, adit ako mapadasa na, adit ako maila na. Siya din kanan, Apostol Pablo. Adit ako maila na. Nga mat abo ay maawatan ako udwani kay man din into'y isuna. Tana waingin no magdang din diyak takos ng labaw din na kaya din maisasaro no ay ipugaw ay sumarunong na tako'y maabutan na sa din mangilasinan da din Antichrist. Ngayon data ko ay mamati wani adit ako maila na adit ako mauddasan na hinay ay Antichrist ay na tan din Antichrist ay na at gumala na sin after the rapture. Okay? Now, iso nga mantaulit ako din pamagbaga ng Pablo adit ako basta-basta may ka. Hindi ako ay mang-apply is na biyag ako. Karkar is na pamatit ako si yat ako ay mga apikos. Adi ay bagbagan di usa ay ugaw. Basta-basta ko may mamatit ako. Din manglukudan ako mututua din ibagbagan ako Diyos. Ay bagbagan din ugaw adi tutuwa adi at may basa ko masin. So nga importante ay umunod kumati panakaawat ako sin kalin ako Diyos karkaro panakaawat ako sin sigod ay damag din sigod ay damag ay ultimately siya din mangdawat ang ako si direction din ultimatum ay mang-describe o mang-lukudan ako usay ito tutuwa mudin usay man ito at adi ng ibaga din may panggap ni Hesus Kristo ay siya din mangisalakan automatic kananta ko automatic ay bakit ito mautot di ay ito may at mo siya na din na pamagbagan ng Pablo hindi mo gimamati ng Thessalonica adi ako man basta-basta may ito kan unong maguluan din naman nun. Sino nga ron din na
counteract na uno. Ijit tako nga ron ay suni amagat ako kasay adi tako may tukan. At naay din verse 13 to 17 at naay din maimungsanan din nung tako tang say mo maimungsahan din nung tako at adi tako may tukan. Sin verse 13. Sin verse 13. At laydak ay sagaustaan tako din bersikulo ay nay tan sinaay at siya na din magdawat ang tako si kaman ang guidelines tasay adi tako may tukan. Iso nga mantaulit ako din kanak sabay na din mantaulit ako sin kanak ko yan apay sinudin rason apay ay itutuloy ako ay mamati o ipapasok ako ay mamati pa sa atit ako maiitukan. Muna tanad ado di mo utop ay itugaw. May kadwa ipapasok ako ay mamati sin sigod ay dama tan siya do kailan ublan ako Dios undat ako. No imungsan tako no ipapasok ako ya ununod yung panakaawat ako sin sigod ay dama adit ako maiitukan. Tan din sigod ay dama at siya din kay basaran di ublan ako Diyos sindiag ako mismo. And so in English, continue believing the gospel because it is the work of God in us. Ipapasnap tako ay mamati paununod tako din panakawat ako sin sigod ay dama tan siya din kailan di ublan Diyos datako. Din sigod ay dama at pakunlang sinumnum. Masapol ay mapadasan tako. Tan din Espiritu ako Diyos, hindi namati ako wada sin yak tako. Iso nga mapada. Wada kailasinan ng kapadasan. Din katutuan din sigod ay dama ay inawat ako. May verse 13, ilawat ako man. Kit ako ay proof sinas. In verse 13, kanana, ngamuwada pa ay agi ay laydin din ako. Lanos na, mukanan pa, muda kayo pa ay agi at laydin ako Diyos na tako. Naman tako na. Usa ay mangidawa si encouragement kung ako as we face this crisis ng coronavirus ay nay. At muamut ako ay si ako Diyos at laydin nas datako. Ito yat ako ay nangamu ay laydin ako Diyos si datako. May tulit ako kanana. Masakol ay manyaman kami ng Diyos si kanayon bugaw da kayo. Tanan lugi sin damdamo pinipilin Diyos ay da kayon tu di may isalakan bugo sin pamatian nyo sin tutuwa yadin kami balbalinan din Espiritu Santo da kayo sinasantuan ay bukaw na. God naman, laydin ako Diyos na tako. Sino din ebidensya? Tangkanan ni Pablo, pinipilin ako Diyos sila tako. Ay mamati. Sinsigad ay daman. Bakon ang gaydi. Muadat indawak ng datako din Espiritu Santo, tasay maawatan tako din tutuwa, yan bugaw sa Espiritu Santo ay magublasin diag tako at mabanbaliwan din ugali tako. Ingana at mamanta ko si Heso Kristo. You see, ang muta ko ay Kristiyano tako, tangwada ng Espiritu Santo na tako. Yan din sa ebidensya ay tutuwa na at wala mapaniwan si Diyak tako. Kakaroon din ugali tako. At sa tangamuan din adi mamati ay ipugaw ako Diyos na tako. Tan matila din ublan din Espiritu Santo si Diyak tako. So kanak ikaw niya yung sigad ay daman at pakunlang sinumnum ay mawatan tako ng buwadet experience ang mapadasan tako na. May tulad ako sin verse 14. Kanana, amot ako ay lahat ako Diyos si data ko, tanbako na lang, insalakan data ko, pinipili na data ko, ay may insalakan niya, indawat ng Espiritu Santo, nahay kanana, inayagan na sada kayo ay maisalakan. Inayagan na sada kayo ay maisalakan. Babaon sinsigod ay dama, ay kaskasabami da kayo, tama ibilang kayo, sin man kunining ay kina Diyos, Heso Kristo ay
apong tako. Wow! Insigod ay damag. At siya din mangibasa ng Apo Diyos. Kung mangibasa ng tako, ay inayagan Apo Diyos na tako. Tan na makita ko sigod ay damag. Agasan din. Pagkaon niya, pinipilin Apo Diyos sila tako. Ugbali, magana sa verse 14, Apo ay inayagan na datako. Tasay mamati sigud ay damag. Bakon ang gaydi, tasay awatan tako din sigud ay damag. Nung maawatan din sigud ay damag. Muadi at tamapadasan tako abu din man unining ay kina Diyos Jesus Kristo. Nahay din adiak ma-explain na ay gusto. Mamabalin ay din layo na ibagadan mga unining ay kina Diyos Jesus Kristo at kinibali na. And this will be consummated when Christ come. Uno, di kanan tako sangon tako siya. Lumit ako singkadaan ng isang ay siya. So, narin mong ilang tako ay dahil ako doon sila tako. Tan, pinipili na sila tako. Yan, inayagan na sila. Mamlay na po dahil ang mawata i-explain na para sa ito muna kayo na matulungan. Tan, baka kanang takuan sino ayatin sigit ay damag. Din sigit ay damag at mabasa na muna Corinto chapter 15 verse 1 to 5. Kung nada ka explain na kanana stiyan din sigit ay damag at siya na. Bugotan na tako ay ugaw at managbaso. Yan bugos yung baso at magsiyang tako ang Apo Diyos. Yan madusa, magdangan tako ay madusa. Yan magay pamuspusan, mabalin ay amagot tako, tas ay isalakan tako, naawag tako. Yan din sigid ay damag sina. At si Apo Diyos, pinanamag si remedyo, ay din remedyo na ay imbaan na si Jesus Kristo ay siya rin bukod to ngay anak na. Tas siya din mangikaro sindusan di basol tako. Tan din basol at masapol ay mabayadan. Bakon libre. At din bayad di basol ay ngay. At din biyag ang Jesus Kristo. Yan bakon ang gayri mo adiyan sin may katno ay agaw si Jesus Kristo natago kasi. Yan bugaw sin nataguan na mailat takos di ay maibagas di ay napnog si Apo Diyos. Namag Jesus Kristo para sa bayad di basbaso. At mo pati ang takutin, inamag Jesus Kristo ay doon. May salakan ako. Si Diyo'y din siga ay damag. Iso nga din Christianity, na doon ay pag-aabi. But based on the message, historical message of what Christ has done, may basag si minsay ay inamag kaya sa Kristo para datang. Si Diyo'y din siga ay damag. So, ang Christianity, may basag si relasyon ako ni Jesus Kristo. May basag si nakdeng ay inamag na. Bakon, may basag si amado. Ako. Siya, si din siga ay damag. Ang kanan Pablo, ang mayak kuma ay unag pa yung panakawat tapos na. May, ituloy ako sa verse 16, verse 15 ka na. Isu nga aagi, nahitin na mayat ay numnuman takuan, mututuwa nga rup na ay sasalakan Apo Diyos si datako, ya inayagan na datako, nahitin bilin Pablo ka na. Ipapas na kayo sinumnum yung din tinawit tako ay may itdo, ay initidumi unda kayo sin kawadami isa, yasin insulat mi unda kayo tasay dadlo yun unudan, si kankanaan ay adi masang sangaw. Isi, ilang tako ay bilin Pablo sinaat, ipapasnak tako, papasnak tako sinumnum tako, din ingay na awatan tako ay may panggap sinsigat ay yan. You see,
Din iyak tako ay masikon sin pamati is to always remember what we believe. Not to you. Meaning, dinay inamag Hesus Kristo ay siya kailangan din ublang ako Diyos para undak ako. At siya din may musananin ng mundo ako. Tan may basar sinamin ay linawon ibibya at maikonektar sila. Yan mong maawatan ako na di, sila din unagan di panang-appreciate ako. Istan sigod ay damag ay inawat ako. Iso nga, musik usa ay mamati. Sina ay di patanta ko. Tauray man mo sinuto di adaduay, yung di pugaw. Adi tako basta-basta maiyatakan siya. Okay, in verse 16, at naay din sulat ay panang bendisyon o Apostol Pablo hindi mo limamati at Thessalonica. Kananas na, sapay kumata si Kristo, Heso Kristo ay apunta ko, ya si Diyos ay amata ko, di mangipapigsa sinumnum nyo, ya mamadang unda kayo, tapag sigad yang amagan nyo si kanayon. Tanin pailan Diyos, dinlayad na unda tako. Hindi tapos yun ng pailan si layad na unda tako. Let's go back to what Christ has done. Yan bugong sinsig ang na unda tako, indawat na abo, din kumakaman ay pumigsaan din nung tako, ya din sigad ay you see, ilang nyo din epekton din sigad ay damag anay bugong sin sigad ay damag laklak amot tako din sig ang Diyos. Nga babaon sin sig ang Diyos na siya din mga idawdawat unda tako si comfort. Siya din idawdawat unda tako si bigas na mga tuloy ay mamati. Wala nang mangwani Christianity is hard. Yes, in a sense, ilang tako, din kabaulan tako. Kung din katutuan na, in Christianity, nalaka ako. Apay, mong man pa ituray tako, man ako Diyos. Sa banda, kaman narigat kayman ay amagan. Mo ilang tako, mo may basasin, kabaulan tako. Nung kapag wada din sila ang ako Diyos, ay mag-ublasin tayo, ublang na tako. Mabalin nga ron, ay manbiyak tako as sa ay sigad ay mamati. Uno, nakatong ay mamati. Yan din sa ang ay nay, at siya naman iturong undat ako. Nga uray mo sinunod mapaspasama is ng lobo. Wada pa ito dahil sigad ay namnamat ako. Nga ang minto, at mabadaan ako si Biya, kay iwot patinggana. Yan din Biya, kay iwot patinggana, at tapinas din may ito, may ipanggap si mga awatan ako si regalo ako Diyos, uno din din ka ng tapuon, bendisyon ako Diyos. May nasa atin, yat ako'y ng biyagas na Davao, daga. Siya, so nga, i-question tako din dayat ang ako Diyos. Tao din tako, inamat na sa Diyos. Yung mo ilan tako, inamat na sa Diyos. Silun, may pailan ako, sinayad na ang tako. Tan may pasar sila, pinipilin ako Diyos na tako, bukol na sa Diyos. Hinayagan ako Diyos na tako, babaon ng Kristo. Yan babaon, sinamatian tako ni sa Kristo, dawat ng natako ni Espiritu na, ay siya din mag-ubla sindiyak tako. We can experience God through His Spirit. And so that by His Spirit, mabalin ako ay mabaliwan ikabigyan ako, inggan ako mamahal ako ng Jesus. Bakon ang goydi, malik kung ghost and sigod ay damag ay hinatit ako. Siya din mong idawdawat at ako si comfort. Siya po din mong idawdawat at ako si sig-ang. Yan din sig-ang ay na at siya din
mangidaw-daw na tako si Likas. Kasay mabalin ay amagot tako. Pinsigod ay ubla ay talot ako Diyos. Datako. Bako nang ngayon, muwadat iturong na si datako. Ay bugo ay amagot tako ang ila na. Bugo tanuhada din. Sigad ay namnamaon tako. Ay biyag ay iwot tatinggana in sasagana. Ako Diyos. Siya. Iso nga, siya na. Tasay uray mo at ado di bugaw ay madikdo si utap. Amo tako ay utap dadi. Mo papasnot tako. Dinunggay pinatot ako ay inamag na si Kristo para natako. May taulian tako din ay panggap sin pamagbagan pagwe at tako kumamay. Tukan mo adi at imungsan tako din namnum tako sin may panggap sin siya ay tama. May wala nang ibagaw sakto na mangwani kanana. Into'y iyat mo ay nangam mo ay din usa ay usa ay pilak. I'm talking about in my notes ay pilak at yung papel ay pilak pakundin coins. Intiyat di usa ay mag-ublasin bangko ay mang-detect mangam mo ay din usa ay pilak peke uno tutruwa. Yung usa ay mag-ublasin bangko amuna ay peke din pilakon adi by mastering the real one. Na ito na yung pagkakanayo na ganana din real. Iso nga, nung manbibilang siya sa maririk na ng peke yung adi apay taningay na master na. Adi kasapulan ay manila si adi akalasin di peke. Bakit? Basta ma-master na dinyat na yung magugun si tuwa ay pilak. Lalakay ma-detect na ay peke di isa ay pilak. At siya lang ang datakong uguan. Dito iyan tako ay mangam mo ay dito sa ay ito utap kung adi. Papas na tako ay mamati sinsiga di kama. Ay doon ay baga, umunog yung panakawat ako sinsiga ay dama, nalaka ay mailasin tako yung say ito utap unutot. Iso nga, mantaulit ako din lang kay mo mantaulit ako sin main idea sin aral ako iwan. Ipapas na tako ay mamati sinsiga ay dama. Kaadit ako dahil doon ay baga, unag kuma, yung panakaawat ako, sinsigad ay dama, tasay, adit ako, ay ito. In English, stand firm by deepening our understanding of the gospel, or not to be deceived. Siya, so nga, waray rason apay nga, masapulay ipapasnap tako ay mamati sinsigid ay dama. Number 1, kaputakat ado di utap-utap-uwan. May kadwa apay nga masapulay itutuloy tako ay mamati sinsigid ay dama. Tanong maipangkap sin kapadasan tako sin yatapo Diyos ay magublaon na tako. At siya di maipasar sin pamati tako maipasar sin namang Jesus Kristo sin yatapo. Siya. So nga sinatimpo wani kanang takong crisis o COVID-19 na amo ay ado di pumula ay fake news o ado di ibagbagan yung pugaw iganan baka malin anti-Christ o 666 ay kaman din timpon din gimamati at Thessalonica ado tako mga basta mamapati siya. Pasaran tako tasari tako may ito taulian tako namang Jesus Kristo para po. Now, apa nga importante na? Munam naman din na sitwasyon takuan. Adi tako ang mong bigan ay masulbar din ay sakit ay na. Ngamnong kas pangarigan, adi masulbar. Yaman tutuloy din sakit ay na. Yan, mukas pangarigan,
itang kakarang din worse nga nukas pangarigan mo, nung takot tutuwa, nung mamaid din namin sinbiyak tako. Oray din biyak tako mismo ay nay. Isnam na pagkita. Nung mamaid am inda na, sino rin mabayan? Si Apo Diyos. At din mabayan ang datako ako. Nung namunta ko. Din inawag kaya si Kristo para datako. Ay siya rin nakarasan ako. At mukha nung takos na, kung uray mo sino rin mapasama, we are secure in God's hand. Ay doon na iba ka, ingay sigurado ay nagsasalakan takupay, diyan. Siya na niya rin mabayan. Siya na din. Magmaktang ay wada ang datakutuan. Ay siya din indawat Apo Diyos ay ukap. Siya. So I stand firm by deepening our understanding of the gospel. So not the isip. Ipapasnat ako ay mamati, sinsigod ay dama, tasay at itapo. Unod pa'y kumadin, panakawat ako, sinsigod ay dama ay naman ay sa Kristo. Pangmusay yat ako, adit ako, may ito ka. Ang kararat ako. Apa Diyos saya mami yamang kanitan na numan pa ado di umulaw sin ipugaw gwani kapusin ado ay itdo takina din fake news ay naida manyamang kami pa dan din kalim ay duna o iturong na da kani may panggap sin inamag mo babaw naman sa Kristo at siya din na mangdawatan da kami si tauna mangdawatan da kami si kasiguraduan ay da kami at pinili, inayagan, tatlong mainakam, sinsigod, ay biyag, ay patinggana, singkadaan. Salamat ako Diyos, taan na sinumnum igwani ipugaw at kaman, adi ni kabaulan ang dasana, namanyaman kami ako Diyos, taan ibabon sa Espiritu Santo, at inaya, ay mununod pa, di panakaw, sinsigod, tama kayo. Salamat ako Diyos. Yaman niya kararag isim nga na Yesus Kristo ako. Amen. Mayat ay agaw ako. Salamat.